Рамазан айының бір күні өтті. 29 күні қалды. Не істеп үлгердің? Ораза тұттың ба? Әбу Умама Алла оған разы болсын. Мен Алла елшісінің оған Алланың игілігімен сәлемі болсын алдына келіп. Маған жәннатқа жеткізетін бір амал істеуді әмір етші деп өтіндім. Ол кісі, сен ораза тұтуың керек. Өйткені, оған тең келетін еш нәрсе жоқ деді. Содан кейін мен оған тағы да келдім. Ол тағы да, сен ораза тұтуың керек деді деген.